Learning Ilocano? On this video, let's have 20 more why questions with English and Tagalog. Apay nakariing kapay? Apay nakariing kapay? Apay kat katawaan nak? Apay kat katawaan nak? Apay agong unget kamanen? Apay agong unget kamanen? Apay agsangsangit ka? Apay agsangsangit ka? Apay tumawag ka? Apay tumawag ka? Apay haan mo ibagbaga kanyak? Let's say that again, slower. Apay haan mo ibagbaga kanyak? Apay kasta ka agsarita? Apay kasta ka agsarita? Apay kasarsaritaem isuna? Apay kasarsaritaem isuna? Apay awan ka ditoy? Apay awan ka ditoy? Apay haan ka nakaapan? Apay haan ka nakaapan? Apay kastoy daytoy? Apay kastoy daytoy? Apay haanak nangngeg? Apay haanak nangngeg? Apay haan mo kayat sumurot? Apay haan mo kayat sumurot? Apay kayat mo mabati? Apay kayat mo mabati? Apay nadadaal manen dayta? Apay nadadaal manen dayta? Apay daldalusam manen dayta? Apay daldalusam manen dayta? Apay haan ka aglutluton? Apay haan ka aglutluton? Apay adad ta karwar? Apay adad ta karwar? Apay ur-urayen nak? Apay ur-urayen nak? And for our last one, apay kayat nak makasarita? Apay kayat nak makasarita?